Aguas con el Tisantuchi. Ahorita la acerco más para allá mejor, ¿no? Para que no se venga por acá el agua. No, está por allá. ¿Sí? Yo escucho otra cosa. Anda, sí. Así no se escucha mucho ruido. Aguas, aguas, aguas. Aguas que aquí espantan, mamá. Escuchen, popes. ¿Escucharon? Muy bien. No se ve nada.